Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi guys bersama saya si Wawan mancing. Hari ini saya libur kerja. Saya coba kunjungi spotnya ke yang kemarin banjir itu bos. Saya tidak pernah kesini lagi. Lihatin bos, surut bos. Pak deh, boleh apa? Boleh. Tampaknya surut banget bos. Wah, udah sangat-sangat surut. Wow, mantap. Bos, saya mau siap-siap dulu bos, ini bos baru sampai. Aduh.
Ya bos, trek bos. Ikan kepiat. Jadilah bos. Nggak kerekam tadi soalnya masih hujan. Ini baru reda. Ya lumayan lah. Kecil. Nah, ini trek pertama Wawan iki. Iya kepiat cilik. Alah. Aduh. Iya iku ini aku. Lemu nih. Mangan pur anu iki. Monster bos, bukan cacing bos, liatin, mantap jiwa bos, babon gede bos, wah mantap, habis hujan, sudah dapat strike, gede bos, barokah itu ya, berkah hujan ini, wow mantap bos, gede bos, mantap, bos, ayo deh, kancanya tuh anak juga kancanya lagi bos ya kepiat campur baung jadilah aneh juga kancanya baung itu coba lagi bos, mudah-mudahan beruntung lagi bos. Iya pindah terus lah. Itu cak 10 nih 10 lu lemo aku wis ning kono mo ya. Ora tenai. Iya wan. Tadi yang lepas tadi ya bisa juga ya. Gede jadi masih lepasnya asli. Sampai tuh jungkel jungkel. Gak sia-sia nunggu terutan ya. Krimis. Oh, gede bos, baung lagi. Mau mancing dasaran. Nyari banggalan kayak jadi bos. Baung gong. Kok. Wow. Lurung naik mancingnya. Rakus ini. Nggak mungkin lepas. Wow. Lurung kena. Aduh masih cabut. Sudah apa nih? Kantap bos, jos gandos, gong. Coba lagi bos, mudah-mudahan beruntung lagi bos. Ini ngapa kok? Kau nongol gini kan? Hidung balik wak putih. Mantap itu. Ramoto ini asli. Tak sabar yo, santai wae. Mau kan. Bos. Bawa lagi bos. Wow. Mantap jiwa bro. Mantap tuh. Bos. Nggak jadi mancing putihan bos. Cari baung aja bos. Mantap.
Mantap jiwa. Edan mancing. Edan tenan. Hoki vậy. Ayo si kok terlahir iya. Nak buka bola aja. Buka. Woi. Mana Pak nih? Masa hoak Pak nih? Hoak kau? Ah, iya. Mungkin kecil kan. Nenek besar bunyi ketara. Bisa dia. Sampai nak lompat-lompat. Ulap. Aduh, Zong. Hoak Pak deh. Hoak. Bisa dimakan punya aku. Makan. Woi. Jangan hoak sayang, gendang. Ay, dah. Kadang aku jebol gitu. Tuh, coba. Ay, tenan. Hoak bro, hoak. Ah, sini yuk, Tidak, Cok. Aduh. Entek apa nih? Malah bengi malah cili-cili kok yo. Mangan. Orang si mancing bengi ya. Ngawan wae. Iya. Iya. Awan malah gede sama mas. Iya ngerti ya. Cari gue ngerti aku aja kali. Woi, hoak kok nih pada hoak. Hoak untuk telu bawa. Anjir dikit kan. Aduh. Rezeki masing-masing. Itu rezekimu saja rezekiku. Iya. Kok iso rezekimu ki piye? Salah pancing le. Salah pancing. Enggak terima yo ya. Yo, tak tinggal malah pancingmu.
Wes papat gon minggu. Hah? Wes Iya. papat. Wes. Wes toh. Hah? Air ngomong, Bang. Iya. Cara apa lah? Ngomong kan naik papat. Naik papat balik tenan lah, Bang. Tenan nah, gede ikan. Besok ini lah. Besok ini lah. Kancane ra info iki. Kancane wae. Jangan kayak itu lah ada. Kalau mama, oh, benar dikit. Aku sengaja hari sing narik kowe. Oleh iku nemu jangkrik. Nemu. Woi, ada apa Pak deh? Pulang lewat Pak deh. Tabak itu. Wow. Kanyut. Jadi aku nak bilang wow gitu. Bilang wow gitu. Alhamdulillah bos, lumayan bos. Nih, baung 3 bos. Wah, jadilah. Balik. Ya, pulang bos. Wah, mantap, jadilah. Jos. Hancur. Ya, awak masih dapat mamang ini. Dapat 3 macam tu buat. Oke bos, cukup bos mancingnya bos hari ini bos. Karena udah hampir jam 6. Ya belum nanti mau buka puasa juga. Ya, lumayan jauh ini perjalanan. Oke, bos, ya terima kasih lah bos yang sudah nonton video saya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya. Oke bos. Sampai ketemu lagi bos di video saya selanjutnya. Oke bos, salam dari Wawan Edan Mancing.